Ko te Pukapuka o Hopa. Tērā tētahi tangata i te whenua o Uhu, ko Hopa tōna ingoa, ā, ko taua tangata he tangata tapatahi, he tika, he tangata wehi ki te Atua, mawehi i te kino. Nā, ka puta ōna uri, tokowhitu ngā tama, tokotoru ngā tamāhine. Ko ana rawa hoki e 7000 ngā hipi, e 3000 ngā kāmera, ko ngā kau e 500 ngā ioka, e 500 ngā kaihe uha, ā, ko ana pononga he tini noa atu, nā reira, nui atu taua tangata i ngā tāngata katoa o te rāwhiti. Nā, ka haere ana tama, ka taka he hākari ki ō rātou whare, he rā ki tō tēnei, he rā ki tō tēnei, ā, ka tukua he karere, he karenga i ō rātou tuahine tokotoru kia kai tahi, kia inu tahi rātou. Ā, ka taka ngā rā o tā rātou kai hākari, ka unga tangata a Hopa, Ā, whakatapua ana rātou, maranga wawe ana ia i te ata. Whakaekea ana e ia he tāhunga tinana, rite tonu ki a rātou katoa te maha. I mea hoki a Hopa, Tērā pea kua hara aku tama, kua kanga ki te Atua i roto i ō rātou ngākau. Ko tā Hopa mahi tonu tēnei i ngā rā katoa. Nā i tētahi o aua rā ka haere mai ngā tama a te Atua, kī atu ai rātou i te aroaro o Ihowa, haere ana mai a Hātana i roto i a rātou. Nā ka mea a Ihowa ki a Hātana. E haere mai koe i hea? Anō rā ko Hātana ki a Ihowā, ka mea, I te kōpikopiko i te hāereere i te whenua. Anō rā ko Ihowā ki a Hātana, Kua mahara rānei tōu ngākau ki taku pononga, ki a Hopa, kāhore hoki he rite mōna i te whenua, he tangata ngākau tapatahi, he tika, e wehi ana i te Atua, e mawehe ana i te kino? Anō rā ko Hātana ki a Ihowā, ka mea, He wehi noa ianei tō Hopa i te Atua? He teka ianei kua oti ia te karapoti e koe ki te taiepa, me tōna whare, me ana mea katoa, kua manaakitia e koe te mahi a ōna ringa. Kua nui haere hoki ana kararehe i runga i te whenua, engari, totoro tou ringa pā atu ki ana mea katoa, inā, ka kanga ia i a koe ki tou aroaro. Ano rā ko Ihowa ki a Hatana, Nana, ko ana mea katoa kei tou ringa, kaua ia tou ringa e totoro ki a ia. Heoi, haere atu ana a Hātana i te aroaro o Ihowa. Nā, i tētahi o ngā rā i te mea e kai ana ana tama, ana tamahine, e inu waina ana i roto i te whare o tō rātou tuakana. Ka haere mai tētahi karere ki a Hopa, ka mea i te parau ngā kau, me te kai anō ngā kaihe i tō rātou taha. Nā, ka. Ko kōkiri mai ngā Hāpeana, kāhakina ana rātou, ko ngā tangata hoki patua iho ki te mata o te hoari, ko ahau anake kua mawhite mai, tōku kotahi hei kōrero ki a koe. I tēnei anō e kōrero ana, ka tae mai anō tētahi ka mea kua taka iho e Ahina te Atua i te rangi. A toro ana i roto i nga hipi, i nga tangata a pau noa, ko ahau anake kua mawhiti mai toku kotahi hei korero ki a koe. I tenei ano e korero ana ka tae mai ano tetahi ka mea wehea ake e nga karari e toru nga mātua huake ana ki nga kamera, kahakina ana e ratou ko nga tangata pātua iho ki te mata o te hoari, a ko ahau anake kua mawhiti mai toku kotahi, He kōrero ki a koe. I tēnei anō e kōrero ana ka tae mai anō tētahi ka mea ko au tama, ko au tamahine i te kai, i te inu waina i roto i te whare o tō rātou tuakana. Nā, ko te putanga mai o tētahi hau nui i te koraha, patu pū ki ngā koki e whā o te whare. Hinga ana ki runga ki ngā taitamariki, mate ake rātou ako ahau anake kua mawhiti mai, toku kotahi hei kōrero ki a koe. Katahi ka whakatika a Hopa, haea ana e ia tona koroka, heu ana tona mahunga, tākoto ana ki te whenua koropiko ana. Ā, ka mea ia, I puta tahanga mai ahau i te kōpū o tōku whaea. Ā, ka hoki tahanga atu anō ahau ki reira, nā Ihowa i homai, nā Ihowa i tango, kia whakapaingia te ingoa o Ihowa i tēnei katoa kīhai a Hopa i hara, kīhai anō i whakakūware ki tā te Atua. He rā anō ka haere mai ngā tama a te Atua, kia tū i te aroaro o Ihowa, ka haere mai hoki a Hātana i roto i a rātou ki te aroaro o Ihowa tū ai. Nā ka mea a Ihowa ki a Hātana, I haere mai koe i hea? Anō rā ko Hātana ki a Ihowa, I te kōpikopiko, i te hāereere i te whenua. Nā, ka mea a Ihowa ki a Hātana, Kua mahara rānei tōu ngākau ki tāku tangata ki a Hopa, kāhore he rite mōna i te whenua? He tangata ngākau tapatahi he tika e wehi ana i te Atua, e mawehe ana i te kino, ū tonu anō hoki tōna tapatahitanga, ahakoa e whakaoho ana koe i ahau ki te hē mōna, kia whakangaromia noatia ia. Nā, ka utua e Hātana tā Ihowā, ka mea ia he kiri mō te kiri, āe rā, ko ngā mea katoa hoki a te tangata ka hoatu hei utu mōna kia ora. Engari kia totoru atu tou ringa, kia pā ki tona wheua, ki ona kikokiko ina, ka kanga ia i a koe ki tou aroaro, na ka mea Ihowa ki a Hatana, Nana, kei tou ringa ia otiia, kia tupato kei mate rawa ia. Heoi ka haere atu a Hatana i te aroaro o Ihowa. Patua iho e ia a Hopa ki te whewhe kino i te kāpu o tona waewae, ā tae noa ki tona tūmua ake, nā ka mau ia ki tētahi maramara rihi hei waru i a ia, a noho ana i roto i te pungarehu. Katahi tana wahine ka mea ki a ia, Ka ū tonu koe a koe ki tōu tapatahitanga, kanga te Atua ka mate ai. Ano rā ko ia ki a ia, Rite tonu tō kupu ki te kupu a tētahi o ngā wahine kūware. Hā, kia whiwhita atu ki te pai i te Atua, kia kaua e whiwhi ki te kino. I tēnei katoa kīhai i hara ngā ngutu o Hopa. Nā i te rongoongo o ngā hoa tokotoru a Hopa ki tēnei aitua katoa i pā nei ki a ia ka haere mai rātou i tōna wahi, i tōna wahi. Ā, i Rapata te maneapi, riri rā rahuhi a Topara nā Mate, he mea whakarite hoki nā rātou ki a rātou anō kia haere mai ki te tangi ki a ia, ki te whakamārie i a ia. Nā, i te marangatanga o ō rātou kanohi i tawhiti, a kīhai rātou i mōhio ki a ia, nā, kua ara tō rātou reo, tangi ana haia ana tōna koroka, tōna koroka. Ruia iho e rātou he puehu ki runga ki ō rātou māhunga, he mea akiria atu whaka te rangi. Heoi noho ana rātou i tōna taha ki te whenua e whitu ngā rā. E whitu ngā pō, kīhai hoki i puaki he kupu a tētahi ki a ia. I kite hoki rātou he nui rawa tōna pouri i muri i tēnei ka puaki te māngai o Hopa ā, ka kanga e ia tōna rā. Nā, ka oho a Hopa ka mea, Kia ngaro te rā i whānau ai ahau te pō i kōrerotia ai he tamaroa kei roto i te kōpū. Waiho taua rā mō te pouri, kaua e tirohia iho e te Atua i runga kaua hoki e whitingia e te marama. Kia poke ia i te pouri, i te atarangi hoki o te mate kia tauria iho e te kapua kia whakawehea anō hoki e te whakapouritanga o te rā. Nā ko taua pō kia mau pū i te pōuri kerekere kei honoa ki ngā rawa o, to, o te tau, kei huihuia atu ina taua ngā mārama. Nāna kia mokemoke taua pō kaua te reo, kua e uru ki roto kia kanga hoki e te hunga kanga i te rā, e te hunga mōhio ki te whakaara rewiatana, kia pouri ngā whetū o tōna karauritanga, kia tātari ki te mārama a kāhore noa iho, kei kite hoki i te takiritanga ata. Mōna kīhai i tūtaki i ngā tatau o te kōpū o tōku whaea. Kīhai i huna i te māuiui kei kitea e ahau, he aha ahau te mate ai i te kōpū? He aha te hemo ai i toku putanga mai i te kōpū? He aha i rite wawe ai ngā ture mōku me ngā ū hei ngote māku? Me i pēnā, kua āta tākoto ahau te āe, he whakaohooho moe ana ahau kātahi ahau ka whai okikinga i roto i ngā i i ngā kīngi, i ngā kaiwhakatakoto whakaaro o te whenua i hanga nei i ngā wāhi mokemoke mō rātou. I roto rānei i ngā rangatira whai koura o roto o rātou nei whare ki tonu i te hiriwa, kua kāhore noa iho rānei, kua pērā me te mate roto e ngaro nei, me ngā kōhungahunga kāhore nei e kite i te mārama. Mutu ake i reira te whakararuraru a te hunga kino, okioki ana i reira te hunga Kua māuiui ngā uaua, ata noho ana ngā herehere i reira te rongo i te reo o te kaitukino. Kei reira te iti, te rahi, kāhore hoki he rangatira o te pononga. He aha te mārama i homai ai ki te tangata kai roto nei i te mate, te ora ki te tangata kua kaua te wairua, e koingo nei ki te mate, heoi kāhore noa iho e kere ana ki a taea ia nui atu i te keri i ngā taonga huna a Repu rātou ko ana ina kitea te urupa. He aha anō te mārama i homai ai ki te tangata kua huna nei tōna ara? Ko oti nei te tūtakitaki mai e te Atua, ki anō hoki ahau i kai, kua tae mai taku māpu anō he wai oku hamama e ringihia ana, nō te mea kua tae mai ki ahau te mea whakawehiwehi nei ahau, ko tāku e pāwera nei kua pā ki ahau, kāhore oku hūmārie, kāhore oku ata noho, ehara i te mea e okioki ana nā kua puta te raruraru. Kātahi a Erepata te mane ka oho ka mea, Ki te anga mātou ki te kōrero ki a koe e poure rānei koe, otirā e taea e wai te pehi te kupu? Nāna e tokomaha i whakaakona e koe nau hoki i whakakaha ngā ringa kaha kore. Ara ana i ōu kupu te tangata e hinga ana nau hoki i kaha ai ngā ture kua piko. Ināianei kua tae mai ki a koe, ā, e hemo ana koe, E pā ana ki a koe ohorere ana koe. He teka ia nei kei tōu wehi ki te Atua he okia ki ngā whakaaro mou, kei te tapatahi o ōu huarahi he tūmanaakohanga mou, maharatia rā ko wai o ngā tangata harakore e huna, i ngaro rānei ki hea te hunga tika? Ko taku hoki tēnei i kitea ai ko te hunga e pārau ana i te hē, e rui ana i te raruraru ko ia rā anō tā rātou e kokote ai. Huna ana rātou e te hā o te Atua mō te iho rātou i te hau o tōna riri. Ko te hamama o te raiona, ko te reo o te raiona tutu, ko ngā niho o ngā kūao raiona whate ana. Ngaro ana te raiona katoa i te, ā, katua i te kore kai. Ā, marara noa atu ngā kūao a te raiona. Nā, i kawea pukutea mai he kōrero ki ahau e kapohia ana e tōku taringa he kōmuhumuhu i ngā whakaaroaronga nō ngā kite o te pō. I te mea kau iho i te moe a te tangata, ka pā te wehi ki ahau me te ihiihi, ā, wiri ana ōku wheua katoa. Nā ka tika atu he wairua i toku aroaro, tutu ana ngā huruhuru o toku kikokiko, tu ana ia otiia kihai ahau i mohio ki tona mata. He ahua te me i toku aroaro, tupuku ana nā ka rongo ahau i te reo e kī ana, He nui atu rānei te tika o te tangata i tō te Atua, he nui atu rānei i tō tōna kaihanga te mā o te tangata? Nāna kāhore rawa ia e whakawhirinaki ki ana pononga, ā, ki tana hehe kei ana anahera. Tērā atu tō te hunga e noho ana i roto i ngā whare uku, he puehu tō rātou tūranga, mongamonga kau rātou i te aroaro o te pūrehurehu i waenganui o te ata o te ahiahi. Ka whakangaromia rātou huna ana rātou ake tonu atu. Te ai tētahi hei whakaaro atu, kāhore rānei tō rātou taure here teneti i motuhia i roto i a rātou, mate ana rātou kāhore hoki he matauranga. Tēnā rā, karanga, ka whakaao rānei tētahi ki a koe, ā, ka anga atu koe ki a wai o te hunga tāpu. E patu ana hoki te kūware e te āritarita, e whakamatea ana te whakaarokore e te hae. I kite ahau i te kūware e hau ana ōna pakiaka, Kitea rawatia ake kua kange ahau tōna nohoanga. Kei tawhiti atu ana tama o te o rāmongamonga noa rātou i te kūwaha. Kāhore hoki he kaiwhakaora ko ana hua ka kainga e te tangata matekai. Ka riro ia ia ahakoa i roto i te tātaramoa ka hamama te mahanga ki ō rātou rawa. Nā e kore te hē puta ake i te puehu e kore anō te raruraru e tupu ake i te oneone. E whānau te tangata ki te raruraru. Tōna rite kei ngā korakora e rere nei whakarunga. Ko ahau ia ka rapu i tā te Atua me tuku atu tāku kōrero ki te Atua. E mahi nei i ngā mea nunui e kore nei e taea te rapu atu i ngā mea whakamīharo e kore nei e taea te tatau. E homai nei i te ua ki te mata o te whenua e unga nei te wai ki te mata o ngā pārae. E whakanoho nei i te hunga ite ki te wahi tiketike, ā, whakanekehia ake ana te hunga pouri ki te ora. E haukote nei i ngā whakaaro o te hunga tinihanga tē taea ai ō rātou ringa tā rātou i mea ai. Mau ake i a ia te hunga whakaaro i tō rātou tinihanga, pororaru iho ngā whakaaro o te hunga kotite kē. I te awatea nei tūtaki ana rātou ki te pouri e whawha ana rātou i te Poutūmārotanga anō ko te pō, otiia e whakaorangia ana ia te rawakore i te hoari i tō rātou māngai, i te ringa anō o te tangata kaha. Ka ai he tūmanaakohanga atu mō te ware, kokope tonu ia te māngai o te kino. Nāna ka hari te tangata e ākona ana e te Atua, nā kaua e whakahawea ki te pāpake a te Kaha Rawa. He whakamāmā e hoki tāna, he tākai anō e whatu ana ia ko ōna ringa anō hei whakaora i ōna ngā matenga e whakaora ai i a koe, ahakoa e whitu e kore te hē e pā ki a koe. I te mate kai ka hokona koe i a kai mate i te tau tauranga anō Kei pāngia e te hoari, ka huna koe i te whiu a te arero. E kore anō koe e wehi i te whakangaromanga ina tae mai. E kata anō koe ki te whakangaromanga rawa ko te hemokai. E kore hoki koe e wehi i ngā kirehe o te whenua. Nō te mea ka takoto tau kawenata ki ngā kōhatu o te parae, ka mau anō tā koutou rongo ko ngā kirehe o te parae. Ka mōhio anō koe e tū ana tō tēneti i te Ai o nuku, ka hāereere anō koe ki tō nohoanga, te ai he hara. Ka mōhio anō koe he nui ōu uri, he pērā anō tōu whānau me te tarutaru o te whenua. Ka āta rite ō tau ina tae koe ki te urupā. Ka pērā anō me te pūranga witi i hikitia ake ana i tōna wā i rite ai. Nāna, Tēnei, he mea rapu nā mātou, ko te mea tika hoki ia, whakarangona mai, ka mōhio iho hei pai mōu. Nā, ka whakautu a Hopa, ka mea, Auē, me i ata pounātia toku mamae, me i huihuia, me i whakairihia toku aitua ki te pouna. Nāināianei taimaha ake i te onepū e te moana, heoi he ohorere rawa aku kupu, kai roto hoki i ahau ngā pere a te kaha rawa, inumia ake e toku wairua tō rātou paihana, rārangi tonu mai ngā whakawehi a te Atua hei huarere mōku. E tangi anō rānei te kai he mohoao i te mea kei te tarutaru ia? E tangi anō rānei te kou i te mea e kai ana? E taea rānei te kai i te mea kāhore nei ōna hā ki te kāhore he toto, he reka rānei te whakakahukahu o te hua manu? Hore rawa toku wairua e mea kia pā atu ki ēnā, tō rātou rite ki ahau kei te kai whakarihariha, aue, me i riro mai taku i tono ai me i homai e te Atua taku e tūmanako nei, me i pai hoki te Atua kia whakangaromia ahau Kia tukua mai tōna ringa i hātepe i ahau, pēnei kua ai anō he whakamarie mōku, āe, ka tino hare ahau ki te mamae kāhore nei i tohu i ahau, kīhai hoki ngā kupu a te mea tāpu i hona e ahau. He aha toku kaha e tātari ai ahau? He aha hoki toku mutunga e whakamanawanui ai ahau? He kaha kotahi rānei toku kaha? He pararahi rānei oku kikokiko? Ehara rānei i te mea kāhore he āwhina mōku i roto i ahau, ā, kua oti te ngoe, te pai i roto i ahau? Ko te tangata e ngoikore ana te ngākau kia puta mai te aroha o tōna hoa ki a ia, ahakoa kua māhue i a ia te wehi i te kaha rawa. He mahi tinihanga tā ōku teina, he pērā me tā te awa. Rere ana rātou anō he waipuke awaawa. Kua mangu nei te hukapapa ngaro ana te hukarere i roto. I te wā e mahana ai ka memeha atu i te weraweratanga mote iho rātou i tō rātou wahi. Ka peka ake ngā tira e hare ana rā Reira, riro ana ki te kore a ngaro iho, tirotirohia ana e ngā tira o Tema. Tarea atu ana e nga tangata haere o Hepa. Whakama ana ratou mo ratou i whakamanawa atu ki reira te taenga ki aua awa, kanakana kau ana. Na he kahore noa iho koutou ka kite koutou i te mea whakamatakū, a ka wehi. I mea rānei ahau, Hōmai ki ahau he hākare rānei māku e hōmai i ō koutou rawa? I mea rānei, Whakaorangia ahau i te ringa o te hoariri, hokono ahau i roto i te ringa o te kaitūkino, whakaākono ahau, ā, ka whakarongo puku ahau, whakaatūria ki ahau te mea i hē ai ahau. Anō te kaha o ngā kupu tika, ko te aha ia te riri ana e Ā koutou kupu, e mea ana rānei koutou ki a riri a ngā kupu? He houkou nei hoki ngā kōrero a te tangata kua pau ōna whakaaro. Āe rā, e mea ana koutou ki te māka rota mō ngā pane, ki te mea i to koutou hoa hei taonga hokohoko, nā whakaae mai titiro mai ki ahau he pono hoki e kore ahau e kōrero teka ki to koutou kanohi. Tēnā rā tahuri mai kaua hoki te hē waiho. Inā tahuri mai he tika hoki tā Ku take. He he koia kai toku arero, e kore rānei toku hinengaro e mohio ki nga mea whanoke?